thei poi na thilgon ho. Hinla Pakai genthei jate taona ngai hijing, nangma bou nahi ka Pakai. Damna mantam in kho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsim louvin pang u hite. Chun le chun angailu, von choi a pho hil bangin, Pakai jin a ngailut agim bolse. Ngailutna o Pathen, mi ngailutna aloupi e, atepi ding umlou ngailutna. Damna mantam hin kho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsim louvin pang u hite. Kholjinna gam leiset ahin lungmonna ding le kipa chamkimna ding aum thei poi. Na gam nom lhun teng le gentheina meijin tin kipana chamkim kei tante. Damna mantam hin kho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsim louvin pang u hite. Ti hi keiho dinga na tepsa ahin. Tunin hiche na thutep guilhunna te ho nangman kanu Holhing chunga, Pakai Holhing chunga nangman neimusah jeh un Pa namin loupi kathangvah u ahi. Hiche ama dinga leiset a ahinna kin kichaina te ho mang thei a, vailhahna lhankhuh a hin koi thei a kaum tah jeh un jong Pa namin loupi kathangvah u ahi. Kin chomcha kahung kimanchahna dinguva nangma lhagao in neimakai tauvin tin, Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hebrai bung 9 chang 27 na chu ivet na hile, hiti hin asei in ahi. Hebrew mite henga lekhathot bung 9 chang 27 na. Mihemte dia khatvei thi a, chujou tengle thutanna hi gotsa ahi, ati. Athutanna bou gotsa ahipon, thi jong hi gotsa ahi. Hijeh chun mihem koima hi Christa ahung ni geiya, mithengte la tou a ahung ni geiya, Christa ahung ni a, hiche nia hing ho tilou a chu, mi jouse hi athi dinga hi Pathen in tepsa ahi, ti pa hi. Thokitna le hinna kahin, keima eitahsan chu thi jongle hing ding ahi, atin ahi. Bible chang mun khat hin sim be kit ing kating. First Corinth bung 15, chang 50 apat chun hin suhsim ing kating, 55 chan gei chu hin sim ing kate. Hiche hi kasei ahi, sopite. Tahsa phe le thisan in Pathen lenggam alo thei pon. Monmang thei in jong, monmang theilou alo thei poi. Ven, thuguh khat kaseipeh ui. Ibonchauva ina imut milsoh lou diu. Ibonchauva sumkon gin nukhah pena chu mitphet kah hai khat sunga ikikheldoh soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung gin ding chu mithi ho monmang thei lou dia kikaithou diu, eiho jong ikikhel soh diu ahi. Ajeh chu monmang thei chu, monmang avalhum tai. Jona, victory in thina avalhum tai ti ahi. 55na, vo thina, vo thina, najona hoiba ham, vo thina, namidena hoiba ham, kiti guilhung ding ahi. Athutheng simdoh nau thuneipan malsompi tauvin, malsompi tauhen. Tua Bible chang ihin simnau a chun ija soh kei tauvin ahi. Chuteng jongle ilungdon nau, ilungkham nau te ho jouse hi Pathen henga ingap diuvin temna kahin nei kit in. Ajeh chu First Peter bung 5 chang 7na khu ivet na hile, nalungdon, nalungkhamna jouseu ka anga sep lhauvin, keima nachol ngahsah uvinge ati ahi. Hichun tuni a Bible chang ihin sim u chun imu thei a le ilunglhah louna diu thuchang phabep pi akimun ahi. Khatna chu ipi ham itile, thina mihem in ito te ho hi ivet le ihethem ji pouvin ahi. Ahinla tua Bible chang ihin simnau a chun ipi imu thei uvem iti ahile, tahsa Pathen in mihem ahin sem hiche tahsa hi, tahsa hi chonset pu le, chuteng le tahsa phe hi, thisan hi chonsetna thisan pu ahi jeh chun, hiche hin Pathen lenggam alo thei lou ahi. Hia chu First Corinth bung 15 chang 50na chun asei hi, tahsa phe le thisan in Pathen gam alo thei poi ati. Ilo theina diuva chu ithi u ngai ahi ti hi ahi. Ajeh chu hiche tahsa hin chonset apu ahi ti pa hi suhmil lou diu ahi. Ani channa, monmang thei tahsa hi monmang thei lou go alo thei lou ahi ti pa hi. Eihon tonsot a heavenly Pathen go lo ding itiu, monmang thei lou go ding, lo ding iti pa imu thei lou diu ahi. Hia chu tunia hi thina itu ahi ti pa hi insung mite ho hin, ahung kikhom mipite hon isuhmil lou diuvin kahin ti ahi. Hia chu amavang Pakai Jesu Christa ahung teng le sumkon ahung gin a, Pakai Jesu Christa ahung teng le ahing lai chengse in, hiche ni teng chule, Pakai Jesu Christa thina gal jou pa imu teng ule, hiche hanla khat vang isah diu ahi. Hiche chu ipi ham tile, thina hoiba ham nami jona, thina ha, hoiche hoiba ham nami dena, ti ahi hanla isah khum diu ahi. Hia chu kinem lal pou hite ti pa hi chomcha thina chungchanga isei lou hin tin. Tunin in lama sei thei chan, bol thei chan ihin bol tauvin ahi. Tunin Nu Kholning lhahna, vailhahna hin nei inge kating, chujou phat teng le vuina inei diu ahitan ahi. Nu Kholning, nangma hi insung mite, houbung mite, khosung mite, naloi napai chengin nangailu lheh uving kating, na-it lheh uving kihi jongleng, tunia hi Pathen thusah banga mihing le mithi hi umkhom thei lou ihi tah jeh un, tunin hiche khohetalou natahsa phe hi kicholdo ta dingin hiche lhankhuh sunga kahin koi tauvin ahi. Leiset a kila kisem natahsa hi Pakai Jesu Christan athisan a achohdohsah ahi, nahi tah jeh in, monmang thei a kitoh nahin, monmang thei lou a kaithou a naumna ding, thithei a kitoh nahin, thithei lou vanvou a kikhel a naumna ding, chule thokit nikho a Pakai Jesu Christa angsunga ikimuto diu kinemin, Pakai lhacha keima Pastor Lettinlal Misao in, Apau Theng minin vuina kahin nei tan ahi. Isopinu, ijabolnau le chibai bolna jal uvin, leiset a hi ama hi um kit talou ding, kisei kit talou ding ahi jeh chun, achaina lei chibai bol nom um uva ahile, leilhang khat khat hijongle asunga hin ana lehlut u hite. Hiche akichai teng le, taona khat, tun taona khat hin mang inge kating, taona kahin manchai phat teng le, thina lui gal a tila chu Lalkhongbol hon ana hol uvin lang. Hichea kibol hi amasang beh hi, khabak beh hi na. Aden chai u ngah u hitin, akichai tokah chan gei ana sao hitin, chujou phat teng chule kikhenna, chulai muna lhan muna pat a kikhenna taona khat aman uva, in lama iche khom diu ahi ti chu kahin hesah inte. Hichun ipi hile vailhahna taona khat keima hin nei inge kate, tao hite. Kahung kondoh nau le Pakai, kahung kile kit nadiu hingjing vana um ka Pau Pathen. Tunin Pathen, natutep guilhunna in kasopinu, hiche laiya kangailut tau Nu Kholning kasopinu hi, atahsa leiset kinungso kit dingin lhan a kahin koi tauve. Alhagao vang atahsan te thokit dinga, thokit ding tia ka Pakai u Jesu Christan eiseipeh bangun thokit in um nante. Chuting jongle nem jong kakinem uvin ahi. Ama hi na angsunga them achang hen chang hih jongle Pa, nangma lim le mel pu ahi jeh in, nangma min jal in jana le ngailutna sangpen in kahin vui tauvin ahi. Kalhinlel nau nei ngaidam un. Chule tuni thina chunga nei le ga, nei le nga, lunggim le tha chin nei umpi uvin. Insung mite in jong kajo chan uva Pakai, kajan uva. Chuting jongle insung mite jong nei le nga it chalou hila damthei ngaicha kakijan uva. Kabol thei khopset kahin bol uva. Tunia hiche lai muna hichan gei kahung phah u ahi. Hijeh in Pa, nangman insunga jong ama ngaina jal a Pakai, lunghalna, lunghel puldou kanei khah tau jongle, nangman lungkimna, chuting jongle lungmonna nangman neipeh uvin tin nahenga katao uvin ahi. Tunin hiche lai muna Pakai, nangma hung thodoh, nangma hung kit nikho a kaithou a um dingin hiche kasopinu hi kahin koi tauvin ahi. Kataona te ho phattheina neipeh uvin tin ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. O Pakai, nei gonpeh, kachunga thil hung ho hi kana hethem thei poi, na thil gon ho. Hinla Pakai genthei, chate taona ngai jing, nangma bou nahi ka Pakai. Damna mantam hinkho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsem louvin pang u hite. Chun le chun angai lou, von choi a pohil bangin Pakai jena ngailut akin bolse. Ngailutna o Pathen, mi ngailutna aloupi e, atepi ding umlou ngailutna. Damna mantam hinkho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsem louvin pang u hite. Kholjinna gam leiset ahin lungmonna ding le kipah chamkimna ding aum thei poi. Na gam nom lhun teng le gentheina bei jin tin, kipana chamkim kei tante. Damna mantam hinkho, mantam inei sung un, panpi ngaite din thilpha bolsem louvin pang u hite.